endilla zeddúr bálai gorí faijjé, yián alhamdulillah. Toi illa Hádim Haramain Malik Faisal bin Abdul Aziz Al Saud, ibá Malik Khalid bin Abdul Aziz Al Saud, ibá ye 7 bosór óiye. Ibá ye añárar zeddúr bálai goijjé, alhamdulillah, bálai goijjé. Hábet mazar ibár amol ot añára iye Bormar, yar agottu tará e diye, illa illa thaim. Endilla Malik Fahad bin Abdul Aziz Al Saud, ibá ye 23 bosór hókumot goijjé. Ibár amol ot añára mani ekama ókkol faiyí, 83 mazé añára Saudi mazé faiyí, ekama Bormar ókkol faiyí. Héndilla añára beci, alhamdulillah, bout beci maincé ekama ókkol faiyí. Héndilla Malik Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud, ibá tokriban 7 bosór iye hókumot gorer, alhamdulillah, iye añárare e foijjonto aró Allah ye zetodin hayat de, zetodin foijjonto bálai gorer, inshallah, táibo iye, e foijjonto aró bout, alhamdulillah. Endilla Sultan bin Abdul Aziz Al Saud, ibá 7 bosór foijjonto aijja wali ahad ói aicce. Ibár torfóttu añárare zeddúr bálai goijjé, alhamdulillah goijjé. Te ibálla buli añára aza gorí ibálla buli hoi, beggún aiccí añára, añára beggúne ibálla dua gorí, ibár foñsanolla dua gorí. Ei hísabe añára beggúne yían aiccí, ibáre aza gorí ibálla zeddúr añára gorí fari, yían gorí ibálla yían aiccí, ar baki no aiyé, tarare añára hoi dua gorí, inshallah. Assalamu alaikum. Jazakallah, aró de asé Mistar Fozlullah sáb de asé, beci añárar cúndor ekkán musalsal ekkán de asé, añárare, hás gorí de asé, Rohingya koumore, Borma ói de asé, ekkán ítara ze sáhaijjo ókkol gorí aiccé, beggúne de asé, tokriban beggún hókumot mara de asé, ítara, Malik Abdul Aziz hókumot faiyóre de tokriban de asé, añárare ekkán ze cánti Saudi Arab mara diyé, ekkán mesal, yián, beggún ekkán yián soón sar. Hár ekkán hókumot mazé añárar ekkán bálai, añárar ekkán de asé, zeddúr taawun gorá fore, eddúr gorí aiccé. Te añára de asé, beggún ekkán, hé hísabe de asé, Saudi Arabor ekkán izzotore, ehteram de asé, hámica añára rakíyum. Te híyar baade de asé, añárar wali ahador de asé zomana zibá, aijja de asé, añárar mosjid nai, fúrai giyé zibá de asé wali ahad Sultan bin Abdul Aziz. Te híbar de asé douror mazé de asé, hás gorí de asé, añárar zibá, OIC r mazé de asé bori giyé. Híbar de asé kissú taawunor zoriya óiye. Ar héndilla fúinni, ar héndilla de asé hámaká héndilla ítarar taawun asé, asé hámaká. Hás gorí de asé Saudi Arabor mazé, héndilla ekkán mesal, duniyar mazé de asé añára hoddúr, ar de asé duniyar mazé báfile ekkán uggwá niróc koum, duniyar koumot mazé uggwá cúñço koum asé. Ekkán ettór program lowa hoddé fura hókumot miliyóre de asé, 57 de asé, decór de asé, numainda miliyóre ekkán añárar de asé, ettór ekkán taawun goron, ítara uggwá komiti banai don. Yián ekkán beci boro jinis. Yián de asé añárattú cúñço buli de asé, no buzá buli, yián ekkán beci boro jinis buzí de yián. Te añára de asé yián mazé de asé hámica yián kaim tákibolla, daim tákibolla añára de asé yián mazé beggún ekkán cesta báfana gorí dim incállah. Te híyar baade de asé añí lamba ki hoiyum, añárar de asé, añárar de asé, hás gorí de asé, añárar amir, RMP de asé, zibá amir sáb, Daktor Bashir Ahmod, Saiful Arkan, íba de asé, añárare ekkán cúndor boyan dibo buli de asé, añí acá gorí. Híyar baade de asé, añárar fore duar sáte fore buli, incállah. Añárar program lamba no gorí, incállah, ham fore. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما. Muazzaz hazirin, Kabile ehtaram RMP jamaator cúrar membar ókkol, zimmadar ókkol, ó digar meheman ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára RMP r markazi doftaror mazé añárar markazi faisala cuda karar mozin Waliul Ahad Amir Sultan bin Abdul Azizor wafator taziyator zimma añára program banaiyí. Ibá añáralla bóli ekkán boro zimmadari. Añárar Makka Jiddar mazé añárar fura Rohingya community ttún endilla uggwá dhoóñr háfla cokolor mazé endilla gorá óito. Añára goríbolla bóli endilla program diyilam. Añárar zedún siyasi jamaat asé, zedún añárar koumor murobbi ókkol asé, beggún miliyaré. Afsus, añára endilla dhoóñr gorí gorí no fari. Añára tar babojudiyo RMP jamaator maktab rois mazé jamaator faisala loiyaré añára Amir Sultan bin Abdul Azizor wafator mutallek mazé añára taziyat gorír. Ibá añára RMP jamaatottún ekkán boro ekkán dase declaration, ze taziyati program añáralla bóli aré ekkán zoruri accíl, híyan añára fura goríbolla bóli toiyari. Añí acá gorí de añárar endilla ze Muhsen Saudi Arobor e mutallek mazé añárar murobbi Ustad Nadir sáb yó hoiyé, añárar brother Waliullah sáb yó hoiyé, añárar chairman Asauddin yó hoiyé. Añí keno zai, añárar sobse boro Muhsen dec fura duniyar mazé gonodde ere dugile, fudé bana añárar koumolla no, fura duniyar mozlum musolmanolla Muhsen gonodde Saudi Arobor Abdul Aziz bin Saud, Abdul Aziz bin Abdur Rahman Saud foijjonto dóriyaré, e foijjonto zedún dase badcá guzoijjé, hín beggún dase mani añárar fottek forodor forodor dase Muhsen, mozlum koumor Muhsen, zin aijja dase mani eke bade digor añárattún dase tará furai zargói. Duniyar dase nizam endilla furaibo hámaka. Tarare Allaye toufik diye, tarare Allaye dase mani zimmadari diye, doulot diye, sob kessú diye de tolla buli tara zendilla Allah taala tarare diye, endilla fura duniyar musolmanore tara hosta gori are, hédmot gori are giye zaro. Añára acá gori de, e Saudi Arobor hókumot, ze hókumote fura duniyar musolmanore hédmot gorer, fura duniyar musolman dec ókkolore hédmot gorer, fura duniyar maze kafer ókkol loi are maslahator maze ekkán nizor image ore, nizor gaze musolmanor izzotore barai are loi zar. Hén ekkán decor hókumotore añára ekkán hár woktor maze dua loi, hár woktor maze añárar ekkán tarar hár musibotor maze, tarar hár kisimma canor maze añárattún tarar muáti muáti, tarar kodome kodome añárattún solon sa. Hásatan Makka Jiddar Rohingya muhajirin ókkol Saudi Arobor nizam loi, Saudi Arobor ze amon asé, e amonore baki rakiyaré añárattú zindigi goron sa. Añára hár woktor maze dua goijjum, añárar e ze badcá ókkole, ze malik ókkole añárare hédmot gori giyé, e hédmot yián dase mani añárare anewala zedún amir ókkol asé, aró zimmadar ókkol asé, hítara añárare ó zodi endilla hédmot gori zaibolla buli añára hámica acá rakí, ar añára hámica dua yó gori. Yar bade añárar muktalif jahan maze, muktalif torikar maze ze añárare Saudi Arobor hókumote añárare ehsani goijjé, takriban 1991 or maze yó Bangladecor maze ziba refugee aiccé, e refugee lla yó ziba rule adai goijjé, ziba Saudi Arobor government ore. Hér yó sultanor dase mani kafi rule. Ziba onorar muntu, añárar muntu ehón hári giyé goi. Yar bade ehón ziba niki añárar Rohingyalla buli ekama mustakilla buli hoiyaré ziba niki ekkán declaration diye akbaror maze. Borma goi hodin añárar bái, hítarare añára fura dase mani tarare añára ere amonor sáte, nizamor sáte raikkúm, yiáno Waliul Ahador dase rule. Héndilla ekkán ekkán zodi añára gori dói digile, fura duniyar musolmanore gorédde gorér, Añára hodún mozolum koumoré ze hédmot goijjé, Mokka Tahafizul Kuran goijjé, héndilla Borma billa buli aré ze ekkán sada botaka goijjé, hér bútore sobse ze hóbor funilam, beggúnottú rul ada gorí loiyé, mani Waliul Ahad Sultan bin Abdul Aziz. Allar maincé óiye, taáre duniyattú loi giyé goi. Añára íbar mogfirotor mazé, íbar ham hozor mazé, hono kisimor zodi kutahi táke, otoba hono hotá táke de óile Allaye maf gorí douk. Yar baade íba ze ham ókkol goijjé hín, Allah taallar ze ekkán ajor dibar Allar wada asé, hé ajor ín dadi íbare douk. Íbar koboror dadi mani jannatul firdusor zaga banai douk. Yián añára hámica dua gorí. Ar ze amir ókkol aiyér, e amir ókkol loi ar añára acá rakím de ki hoilé hámica dua goillé Allaye bodoli de. Dua goillé tarár dilor mazé Allaye rahmot dhali dibo. Añára hodún mozolum koum, hé mozolum koumor dara masala loi tará toba dibo. Te añára jamator fokkóttu no, olfo solfo zeçé diya foré, añára tajidi program olla añára borkiya di, fec ókkol gorí di, ibá uggwá asé mane añára fura koum milibálla hotá accíl, kintu añára mojbur, okto loiyaré añára fari no fari, híndilla añára doftoror mazé ibá goijjé sis. Samne híndilla zodi hono uggwá boro manúic Saudi Arobor mazé more, ofat ó, híballa buli añárattún híndilla boro dóronor tajidi program goríyaré koumoré dahaiyaré híndilla dua gorón añáralla buli ekkán foroz zimmadari. Samne añára híndilla kéyal gorí zaiyum, incállah. Ehón añárar zibá tajidi program goijjí, e tajidi programor mazé añára hástatan Sultan bin Abdul Aziz, zibá añárar kintu ofat ói giyé goi, híba ze hédmot ókkol goijjé, hé hédmot ínoré añára hár woktor mazé yad rakíyum. Ar añárar zin niki manúic ókkol sijjonor mazé bon asé, hé bon asé zinolla buli ar añárar jamaate zeddúr fare eddúr dase mani endilla musibotor górir mazé, endilla dase mani ferecanir hálotor mazé añárar ze macakil ókkol asé, hé macakil loiyaré hagos ókkol leká giyé, lekát táikkiyum ó, óito fare endilla rahámotor oktor mazé, endilla musibotor oktor mazé, añárar zin niki Bormai báin ókkol, 300-or uore foijjonto duk fadde asé, 3 bosór, 2 bosór, 4 bosór, incállah hín óile háir óibo incállah. Añárar jamaate híndilla rul óiye añára adai gorí diyé. Ar añárar jamaat ibá hástatan ibá uggwá ehón toslim cúda, 57 decor zate mane toslim cúda ARU-r kongres membaror uggwá jamaat. E jamaat ibá ehón agor dóil, en uggwá okto aiyé goi de, hotún na hotún añárar speaker hoiyé, Saudi Arobor mazé zibá niki Waliul Ahad zibá niki añárattún mori giyé goi, ofat ói giyé goi, híbar fura rul ziyán niki zate mane añárar ettefak goronor, Bormar masailore hól goronor, Bormar bútore zate Arkanor masalare hól goronor ziyán step loi, Allaye háyate benno fa furai giyé goi, motor issue ekkán banai giyé goi añárar. Añáralla ekkán zate monzil banai giyé goi. Hé monzil yián zibá niki gorí giyé, 2500 faji miliyaré ARU buli hoiyaré zibá Amerikar governmentor mazé zibá ehón register óiye, hé register óiye de híba zate mani Saudi Arobor fura rul. 57 decor mazé sobse boro rul player óilde zate mani Saudi Arobor government. Fura duniyair mazé en ekkán zaga nai, ze zagar mazé tará hár kafer decor mazé udda musolman ókkol buli ar mohsin no de zaga nai. Sobse foila cúrur mazé Japanor mazé, yar bade Koriyar mazé, ze Koriyar mazé asé mani ekkán mohsin no accíl. Añárar ek sáñti Koriyar mazé giyé de, gura 5 bosór táki ekkán mohsin lon no fa. Híba ze bosór de, ere bosór mohsin Saudi Arobor di diyé, Malik Fahad. Híndilla ekkán ekkán no, fura duniyair mazé zedún zate mani musolman ókkol ham gora foré, hé dún ham Allah taalaye tarare doulot diyé, cokti diyé, hé doulot inore, hé cokti inore ekkán nizor sóhi rastar mazé estemal gorí ze ekkán tará furai giyé goi. Añárar Arkanor maincóttun, Arkanor jamaat ókkolottun, Arkanor murubbi ókkolottun kéyal goron sa. Aijja Ale Saude Abdul Aziz, Malik Abdul Azize e mehénnot goijjé de tolla, e juhud goijjé de tolla buli tarattún ekkán bála ekkán dase mane ekkán hédmot duniyar mazé óiye. Aijja zodi Arkanor musolmane yó añára zodi cúndor gorí ettefak óiyaré Saudi